Ami hatene tenke salva, lori fila ami-nia aman de'it. Halo ami-nia aman de'it kesadaran ne'e mai fali. Sente kuandu la iha vokasaun ba área ida-ne'e lalika hili ida-ne'e ka? Mai para hodi ofa lema lalika mai. Sira real, ita haree mós ami bele sadar to'o loron, sira bele sai ba iha bele ba, sai husi jam 11, fuma hemu, fuma hemu to'o jam 4 madrugada mai ba. Estajiáriu ne'e. Ha? Estajiáriu ne'e. La sira. Ami haree matan, ami hela oin. Ne'ebé sé mak oin? Estudante be. Oin sira ne'e kuaze 10 de'it. Estajiáriu 10 de'it. Estajiáriu mak ba hetan kafé ba kartu bude. Estajiáriu 10 de'it mak ohin nakonu iha ruangan ne'e. Ne'ebé favór ida imi telefone imi-nia kolega sira-ne'e. Lalika taka malu ida-ne'e ka? Imi tun imi lori imi-nia alma mater. Ne'e ka? Ha'u mós uluk estájiu tiha ne'e. Ami-nia aman buat ruma, imi hatene. Ida-ne'e la'ós animál, ne'e la'ós sasán, ne'e aat, ohin ó bá lori fali ida mai troka la iha. Imi hatene imi fanu ami-nia aman mane. Berani halo ne'e, berani tanggung jawab ba, ida-ne'e halai husi ne'e ne'e. Pengecut. Pengecut. Tun estájiu la kompetente, lalika tun ida. Vokasaun ba ne'ebá la iha, lalika mai ida. Ai, depois profisionál, sira mós tenke abrir media. Tenke abrir media. Tenke servisu. La akompaña, akompaña ne'e. Nia ohin akompaña kan, haruka sira taka fali. Tenke akompaña mak husik hela, sira mós la hatene buat ida be husik hela hanesan ne'e de'it. Ami aman mai ko'alia, han. Kecuali la han, la hemu, la ko'alia ona mak. Buat hotu-hotu di'ak hela. Fallansu aban atu opera ne'e. Opera para atu sai buat ida laran. Mas sai di'ak ne'e. Ami-nia aman la buat ruma de'it. Maromak ne'e. Halo, Tani sida. Ha'u-nia emosi ne'e mak sa'e demais tan. Ne'e ne'e, 10 de'it ohin ne'e mane, labarik mane ne'e roma koin tugas ne'e. Ne'ebé imi família sira-ne'e ne'e, loke imi-nia matan ne'e. Labarik estajiáriu sira kuandu tama halo tindakan ne'e akompaña tutuir, labele ne'e mate. La akontese hanesan ne'e hotu. Boa noite, i kalan di'ak maun. Di'ak, maun, bele esplika uitoan relasiona ho vídeo ne'ebé mak hanesan ita-boot sira espalla iha média sosiál liga ho ita-boot sira-nia pai ne'ebé mak lakon vida tanba falla husi atendimentu médiku. Di'ak. Katuas nia moras, nia moras iha uma mai, ami lori mai ospitál. Sin. Mai ospitál, baibain di'ak hela. Buat hotu-hotu han hemu normál. Han hemu normál. Entaun nia raan menus. Sin. Raan menus, ami sira haruka ami, ami família oferese raan. Entaun ami família, ami donor raan pakote tolu. Pakote neen. Pakote neen ami donor ba katuas. Ami enxe tiha, enxe hela be, doutór haruka ami enxe hela pakote tolu. Pakote tolu entaun tes tan para aban atu bá operasi. Aban operasi, ohin meiudia dadeer-saan di'ak hela, buat hotu-hotu di'ak hela. Derrepente de'it, kala estajiáriu sira mai koko katuas nia raan, atu bá tes aban ne'e, atu bá operasi ne'e. Entaun kala sira mai be, loke be, atu tau katuas nia be, raan, atu koko katuas nia raan, haluha tiha la taka, raan sira katuas nia sai hotu kedas. Sai mosu hotu kedas. Entaun rezulta katuas mate. Entaun ida-ne'e ke ko'alia kona-ba jestaun ospitál nian. La toma atensaun didi'ak ba estajiáriu sira. Ami hela iha oin, baibain kala-kalan. Kala-kalan estajiáriu sira sai ba liu, sai jam 11, bá fuma sigarru, hemu kafé liu. Tama mai jam 4. Jam 4 madrugada. Ida-ne'e la'ós estájiu. Estájiu la'ós estájiu. Ida-ne'e sira tenke kontrola tutur estajiáriu sira ne'e. Ami ezije ida-ne'e tanba ida-ne'e akontese fila-fila. Ami husu hanesan ne'e para ba oin labele akontese tan. Tenke kontrola didi'ak estajiáriu sira. I depois tenke kontrola mós ba jestaun be médiku nian. Tenke trata ema ne'e, trata ema ho be konsentrasaun. Labele tuur husik de'it, haruka fali estajiáriu sira bá, sira bá buka telefone, sira rona tiha múzika, sira abandona tiha. No fim, katuas mate. Agora hanesan ita tolong sira. Sin. Karik ita bele hatene, antes ne'e katuas sofre moras, no moras ne'e durante iha baixa ospitál ne'e durante fulan hira ka? Katuas nia baixa ospitál seidauk semana, seidauk semana. Mas nia moras ne'e fulan ida ou rua ona. Mas nia mai ne'e, primeiru dia iha uma, nia moras todan. Moras hanesan forsa laiha. Entaun lori mai ne'e di'ak tiha, tau soru, ami oferese raan, nia di'ak tiha. Nia hanesan forsa iha fali ne'e. Normál, isin sira hanesan kabeer hotu ne'e. Entaun kala be, oin, atu be koko nia raan, aban atu operasi, raan sira mosu keras, sai mosu keras. Ikus katuas. Raan katuas nia soe la hotu. Ami oferese raan ne'e para salva katuas. Salva katuas para aban atu operasi. Maibé raan sira mosu keras. Ne'e mak ami la simu ida-ne'e, oin loron. Katuas agora sai tiha hanesan ne'e. Haree rasik. Katuas nia isin. Raan laiha keras. Kamutu sih keras. Ita bele hatene, ohin ida-ne'e akontese iha tuku hira? Akontese ohin tuku 2. Tuku 2 meiudia. Tuku 2, tuku 10, jam 11, jam 10, katuas di'ak, normál, buat hotu di'ak. Tan ne'e raan sai mosu keras, katuas mate. Karik ita bele hatene, antes ne'e, doutór ida-ne'ebé maka sai atendimentu espesiál be? Doutór ne'e ami labele hatene, doutór. Mas nanti ne'ebá ke sira-nia shift iha. Doutór sira ami la hatene. Iha sira-nia shift iha. Nanti ami husu tuir took, ami haree took sira-nia shift, sé mak tama. Sé mak tama iha oin meiudia ne'e. Ne'e para nia bele be responsabilidade. Mas ohin doutór shift ne'e akompaña? Ne'e sira la akompaña. Se haruka labarik estajiáriu sira mai. Doutór sira la akompaña. Se haruka labarik estajiáriu sira, bá be, koko katuas nia raan. Kala sira haluha tiha la taka. La taka entaun raan sira sai fali. Raan sira durante ami be donor, sai keras. Sai mosu, ne'e mak katuas mate. Karik ita bele hatene, oinsá mak família bele hatene, bainhira haree akontesimentu raan? Raan ne'e ami haree matan. Iha duni. Agora be, ena ne'e bala. Ne'e ena sira mutin mesak raan, meot raan hotu. Raan sira sai mesak raan isin de'it. Raan isin mak sai. I depois raan isin balu bele tiha ne'e, ka raan sai hotu, ne'e tebe be, raan isin sai mosu keras. Nah, ida hanesan ne'e nusá be ita labele dehan be raan la sai. Ne'e ita haree matan. Apoiu de akontesimentu, ita hato'o kedas ba parte médiku husi Hospital Nasionál Guido Valadares halo atendimentu. Ami hato'o kedas ba sira, maibé sira tau de'it be ligadura ne'e. La be, la taka metin, sira haruka ami be halo de'it hanesan ne'e. Haruka ami halo de'it hanesan ne'e, entaun raan komesa, antes ne'e raan mosu tiha ona. Katuas be iis boot. Iis boot, iis boot, iis boot, ba, lori oksijéniu ba mós la halo. Oksijéniu ba rua troka mós la halo. La halo, ikus. Terus, lakon vida. Ne'ebé husu ba be parte médiku, tenke toma atensaun ba buat sira-ne'e. Tanba ne'e fila-fila tiha ona. Ne'e la'ós foin primeiru, fila-fila tiha ona. Dala ruma média balu taka. Mas ne'e fila-fila tiha ona. Ohin loron, ema sira-ne'e, ema tuta tiha ona. Ne'e fila-fila tiha ona. Ba oin be, tenke halo, ba be parte be médiku nian, tenke toma atensaun ba ida-ne'e. Labele husik. Tanba se ida hanesan ne'e mak akontese, ba oin sei akontese nafatin. Barak mak sei vítima. Tanba sira la be, sira mak be doutór ne'e, sira lakohi ba preokupa ema sira-ne'e, sira haruka fali labarik sira be estajiáriu sira ba preokupa fali ema ne'e, ba trata fali ema ne'e. Maibé sira tuur tiha. Ikus mai rezulta katuas mate. Ita-nia naran kompletu? José Marçal. Nu'udar? Estudante. Família? Família oan. Oan boot ka? Oan kedua. Oke, di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, ida-ne'e maka kronolojia badak kona-ba akontesimentu pasiente ne'ebé mak ohin lakon vida iha Hospital Nasionál Guido Valadares. I hanesan daudaun ita-boot sira akompaña, daudaun ne'e mate isin iha hela mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares sira i família ne'ebé mak daudaun ne'e iha hela Hospital Nasionál Guido Valadares hodi ezije ba parte relevante hodi atu nune'e tau atensaun sériu ba iha akontesimentu ne'e. I ami mós hakarak hateten de'it to'o informasaun ne'e fó sai, parte SM News mós seidauk halo konfirmasaun ho parte dirijente Hospital Nasionál Guido Valadares hodi hatán kona-ba akontesimentu ida-ne'e. I tanba ne'e maluk sira, ami nafatin lori ita-boot sira ba akompaña nafatin situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ulang fali. Oke, di'ak maluk sira. Ami nafatin lori ita-boot sira atu hatene kle'an liután kronolojia akontesimentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares to'o katuas Janio ne'ebé maka lakon ninia vida. Karik maun, antes ne'e mós hafoin de akontesimentu ne'e parte doutór sira fó ona resposta kona-ba ita-boot sira. Desde ohin mai husi be, nia sala ne'e mai to'o agora, seidauk iha resposta husi doutór sira to'o agora. Agora ami família sira mai ne'e, la iha doutór ida mai haree katuas. Seidauk iha resposta husi doutór sira to'o agora. Pelumenus sira mai ne'e para atu haree netik, agora la iha, doutór sira la mai. La iha resposta to'o agora. Família sira seidauk hetan to'o agora. Ami seidauk hetan doutór to'o agora. Entaun, ohin mate-isin, katuas mate-isin lori mai ne'e, ita-boot sira langsung lori mai. Ami lori mai. Ami parte seguransa lori mai. Oke, di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, ida-ne'e maka situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian, liuliu iha área mortuáriu nian, hanesan ita-boot sira akompaña daudaun ne'e, família hein hela mate-isin, hodi atu halot ba ninia rezidénsia. I hanesan ita-boot sira akompaña, hafoin de akontesimentu ne'e, parte doutór sira mós seidauk fó iha resposta ba família liga ho akontesimentu ne'e. Tanba ne'e maluk sira, ami nafatin lori ita-boot sira ba akompaña situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian. Sira, hanesan ita-boot, daudaun ne'e mate-isin obrigatóriu tenke dudu sai husi Hospital Nasionál Guido Valadares tanba ohin tuku 2 nia laran kedas família koko atu liga ba iha parte ambulánsia, maibé to'o ohin loron família seidauk hetan konfirmasaun husi parte ambulánsia nian, tanba ne'e agora daudaun hanesan ita-boot sira akompaña família obrigatóriu tenke dudu sai mate-isin hodi sai husi Hospital Nasionál Guido Valadares hodi ba nia rezidénsia, maluk sira. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian, ne'ebé maka ami atualiza ba ita-boot sira. Di'ak, maluk sira, ami hakarak informa nafatin ba ita-boot sira situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian, hanesan ita-boot sira akompaña daudaun ne'e sai virál iha média sosiál, iha ne'ebé deskonfia katuas Januário lakon, Januário Marçal lakon vida, tanba lakon falla atendimentu husi estajiadu sira ne'ebé maka halo estájiu iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian, maluk sira. I hanesan ita-boot sira akompaña, daudaun ne'e família sira obrigatóriu tenke dudu sai mate-isin husi mortuáriu hodi ba ninia rezidénsia tanba hahú husi tuku 2 akontesimentu to'o mai ohin kalan ida-ne'e, parte família seidauk hetan konfirmasaun husi parte ambulánsia, ho nune'e família tenke obrigatóriu dudu sai mate-isin husi mortuáriu hodi ba iha ninia rezidénsia, maluk sira. I to'o informasaun ne'e SM News fó sai, parte SM News mós seidauk halo konfirmasaun ho parte dirijente husi Hospital Nasionál Guido Valadares nian, maluk sira. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian. Ida-ne'e mak hakarak informa ba ita-boot sira. Di'ak, maluk sira, ami hakarak hatete de'it katak karru funeráriu ne'ebé maka tula mate isin ohin tuku 2 hafoin 14 ne'e hakotu iis, 14, família rasik koko konfirma ho parte karru funeráriu ne'e hodi atu tula sai mate isin husi ospitál, maibé tanba la hetan informasaun, la iha informasaun to'o iha tuku 9 kalan, ho nune'e família obrigatóriu tenke dudu sai mate isin husi mortuáriu hodi ba ninia rezidénsia, maluk sira. Tanba ne'e hanesan ita-boot sira akompaña, ida-ne'e maka situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian, maluk sira. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, daudaun ne'e família dudu sai ona mate isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares nian. Hanesan ita-boot sira akompaña. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian. Hanesan ita akompaña ona katak katuas Januário Marçal antes ne'e sofre moras mane durante fulan ida balun no lori mai ospitál, koko konsege hasai raan, i tuir informasaun katak katuas ninia saúde di'ak fila fali, maibé tanba moras ne'ebé nia sofre tenke halo operasaun. Família mós tuur hamutuk hodi deside atu halo operasaun, nune'e família sira koko oferese duni raan ba katuas ne'e hodi halo operasaun, maibé tanba falla husi atendimentu, raan ne'ebé maka família oferese tenke sai hotu fila fali. Nune'e, hanesan ita-boot sira akompaña. Hafoin de katuas lakon ninia vida, família sira liga ba karru funeráriu atu mai tula mate isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares ba nia rezidénsia, maibé to'o kalan ne'e tuku 9, parte família la hetan informasaun, nune'e obrigatóriu família tenke dudu sai sira-ninia pai nia mate isin husi mortuáriu mai estrada públiku hodi hein kareta privadu hodi tula ba sira-nia rezidénsia, maluk sira. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian, ami informa ba ita-boot sira. Ya, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña. Ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé maka daudaun ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Hanesan ita-boot sira haree, família nafatin dudu mate isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares to'o sai mai estrada boot, maluk sira. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, tanba matebian nia rezidénsia besik Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba ne'e família sira deside dudu sai de'it ona mate isin tanba karru funeráriu ne'ebé maka atu tula mate isin ba nia rezidénsia. Ohin kedas família koko atu konfirma hela de'it, maibé la hetan informasaun, nune'e família deside hodi hulan de'it mate isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares ba ninia rezidénsia. I hakarak hateten de'it ida akontesimentu ne'e foin primeira vez akontese iha Hospital Boot Nasionál Guido Valadares nian, maluk sira. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Hospital Nasionál Guido Valadares nia oin. I daudaun hanesan ita-boot sira haree, família tenke hulan mate isin husi mortuáriu mai ninia rezidénsia. Hanesan ita-boot sira akompaña. Ida-ne'e maka situasaun atuál ne'ebé maka daudaun ne'e família sira hasoru. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña. Ida-ne'e maka matebian nia rezidénsia. Família konsege lori mate isin to'o ninia rezidénsia, maluk sira. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña. Antes ne'e deskonfia. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, daudaun ne'e mate isin iha ona ninia rezidénsia, hanesan ita-boot sira akompaña. Ohin família hulan de'it mate isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares mai ninia rezidénsia tanba karru funeráriu ne'ebé maka família sira liga ba la konsege fó resposta, nune'e família tenke hulan ninia pai nia mate isin mai iha ninia rezidénsia. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, daudaun ne'e mate isin pasiente Januário Marçal ne'ebé mak lakon vida iha estajiadu HNGV nia liman laran, daudaun ne'e iha ona ninia rezidénsia, hanesan ita-boot sira akompaña. Ohin família deside hulan de'it mate isin husi mortuáriu mai iha ninia rezidénsia, maluk sira. I ami mós hakarak hateten de'it katak mate isin Januário Marçal, ami hakarak hateten, antes ne'e sofre moras mane durante fulan ida ho balun no menus raan, nune'e família konsege fó raan ba pasiente ne'e, hafoin hetan fila fali saúde di'ak, maibé tanba deskonfia iha estajiadu balu ne'ebé maka hala'o nia estájiu iha Hospital Nasionál Guido Valadares maka halo falla, nune'e katuas, nune'e pasiente Januário Marçal tenke lakon nia vida. Ho ida-ne'e família mós lamenta ho akontesimentu ne'e. Tanba ne'e maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha pasiente ninia, iha família vítima ninia rezidénsia. I ami mós hakarak hatete de'it relasiona ho situasaun ne'e mós, ami mós parte SM News seidauk halo konfirmasaun klaru ho parte doutór sira. Nune'e SM News sira sei koko halo konfirmasaun ho parte doutór hodi hatán ba akontesimentu ne'ebé maka daudaun ne'e akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares nian. Tanba ne'e maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña ona, parte família nian maka SM News atualiza ona ba ita-boot sira, enkuantu atu klaru liután, SM News mós sei konfirma, halo konfirmasaun klaru liután ho parte dirijente husi Hospital Nasionál Guido Valadares, no mós Ministériu Saúde. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka SM News atualiza ba ita-boot sira. Nafatin ami informa ba ita-boot sira katak relasiona ho situasaun ne'e, ami mós parte SM News sei halo konfirmasaun klaru tan ho parte doutór sira, nune'e atu hatene kle'an kona-ba akontesimentu ne'e, i hanesan ita-boot sira akompaña ona, ida-ne'e maka parte família vítima ne'ebé maka ohin hato'o ona ba ita-boot sira, enkuantu atu klaru liután, ami mós sei halo konfirmasaun klaru husi parte dirijente Hospital Nasionál Guido Valadares, no mós Ministériu Saúde. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka ami informa ona ba ita-boot sira. La haluha hato'o obrigadu ba ita-boot sira ne'ebé maka akompaña ona live streaming husi SM News Timor. Oke, di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña daudaun ne'e, mate-isin iha ona nia rezidénsia, hanesan ita-boot sira akompaña, família obrigatóriu tenke ulan mate-isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares mai iha nia rezidénsia, tanba hanesan ita-boot sira akompaña katak parte família liga ba karru funeráriu ne'ebé, maibé la hetan konfirmasaun parte husi ida-ne'e, tanba ne'e família obrigatóriu tenke dada sai, ulan sai mate-isin mai iha sira-nia rezidénsia. I hanesan ami mós hakarak informa de'it ba ita-boot sira, ida-ne'e maka parte família nian ne'ebé maka hanesan ita-boot sira akompaña ona. I atu klaru, SM News mós sei halo konfirmasaun kedas ho parte doutora sira atu nune'e bele halo klarifikasaun klaru ba akontesimentu ne'ebé mak daudaun akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ami atualiza ba ita-boot sira, i la haluha hato'o obrigada barak ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak akompaña ona live streaming husi SM News Timor.